Gott kvöld. Framlag mitt til þessarar hæfileika keppni verða örfáar skyggnilýsingar. Ég vonaði að hafið að þeim gagn og einnig nokkurt gaman. Hér strax komin ungur maður, virkilega gott samband í kvöld. Hann eflaust löngu látinn því hann klæddur eins og smali í söðurskinnskóm, ég veit ekki hvað og hvað, allt ákaflega þjóðurlegt. Hann býður fyrir kveðju til Skúla Pálssonar. Hann finnur hvergi bíllyklana. Hér komin ung stúlka. Hún býður fyrir geðveikislegar stöðu kveðjur til Skúla Pálssonar. Hún finnur hvergi bíllyklana. Svo hér að lokum blátt reiðhjól. Kannast einhver það? Lásin inn, út, inn, út. Ég endur tek inn, út, inn, út. Kannast einhver við það? Nei, það kannast einhver við það hér. Takk fyrir.